Ndikulandireni nonse kulikonse kumene muli ndine mulutsano imwe uja webizo in the building. Lero ndili ndi makosana awiri amene ali mbali mwangamu munthiti mwangamu amene ndithu ndikhale ndikugawana nawo nkhani ziwiri zitatu zimene zikuchitika kwathu kuno ku Malawi. Monga mukudziwa kuti kwakhala kuli nkhondo maiko anzathuko America, Israeli akuphulitsana ndi dziko la Iran, ndipo zimenezi zabweretsa ndithu impact pa global market makamaka fuel ya amene ndithu wakwera maiko osiyanasiyana ku Africa kuno kuphatikizaponso maiko akuwazungu. Zimenezi ndithu zakhudzaso dziko lathu lino la Malawi. Zoyankhula ndi zambiri, so conversation imene tikhale nayo tsiku la lero tikhale ndithu ndikugawana ndi makosana amene mukuwaona mbali mwangamu. Mdzanga ndiyambire kaye kumanzereko. Nkhani imene yavuta pa Malawi pano ndi nkhani yakukwera kwa fuel wakwera modabwitsa. Wachoka pamene anali pa 4,000 yakuti wafika pa 6,000 somewhere there. Nkhani yake akunena kuti chifukwa cha nkhondo imene ikuchitika ku Iran, akuti Iran atseka malo ena amene ndithu pa chipata pamene pamadutsa oil. Iweyo excuse imene aboma akupereka yonena kuti mafuta akwera chifukwa cha dziko limeneli, ukugwirizana nayo kapena angofuna kungopanga cover up, kungophimba mwina kungobisala mbatata msana nkumaonekera? Okay. Kwa mbali ineyo ndugwirizana nazo. Sijili chose chomwe ifeyo tikoza kungotsutse. Of course ndikava pa social media paja FB kumona muna makomenti amagaezi akumango blame azota magaezi modani maganika kumano kukwera kwa fuel siku nokokhaya. Chifukwa nakuti ifingati fuel sakwera mtengo ndio difira zitani kunoka zisowa. Kusunya zoti ngati fuel ujeni ngalakwera mtengo transportation ndio dani class really high kugaula koso ikali kuli high. So kuti tikwanitso kandi fuel ndio lino boma izi gulano fuel ya mtengo jana odula transportation iso is class lino ili high ndio likabwanazo kunoko akuna fuel jaso agusina modani mogwira mtengo. So ndi chifukwa boma dani yakati angokweza ka mtengo pang'ono kuti fuel jasipezeka. Kumangale satero sikoza kuteka kuti satero kuti mano pagiro mwana ndama zina mwana fuel mwana kozo maso mwana sazi kwanilisa udani kupanga import mojuruka. Sure. So ndikwiza nazo free photo. Okay mzanga, iweyo ukuona kuti boma likanatani potengera kuti fuel amene ndithu amachokera maiko akunja uko, ndipo 20% ya oil ochuluka pa dziko lapansi amachokera ku Middle East kumene pakadali pano zipolopolo mabomba ndi zina zotero zikungowuluka ngati mbalame kumeneko. Ukuona kuti kukweza boma kukweza petrol, paraffin, diesel ndi mafuta ena ndena ndi chiganizo chabwino? Okay, abo ndi chiganizo chabwino kwambiri. Chifukwa mafuta wakakuta asowa kunoko atuso azikhakuta kuti ankhufa kwambiri. Chamuno anthu azankhufa kwambiri kunkhani kuti mafuta watani akwera. Kuli muno mafuta wazipezeka chifukwa ndi energy imene imagwirisira ntchito kwambiri. Mbale ngati ama transportation wa makakuthandizira ngani zimenezozo. Ndeka kakuti zino game jazo zisowa ndeti pazikhalanso kunokuso mipungu ena yake osiyana-siyana. Pazikhala kwankhulira kwambiri. Nde anthutu akudandaula kuti fuel wakwera koma masalari awo ndomwe acha. Pamene papa zinthu zake ziyende motani? Kodi salary zikwera limodzi ndi kukwera kwa fuel ndi kukwera kwa zinthu kapena chikuyenera kuchitika ndi chani iweyo maganizo ako? Okay, abomawo amene apezerepo ngati njira yoti akwezere kumbali yakweza fuel ndi kumbali kwa masalary anthu. Nkwaganiza kuti atakwezerapo ka ndalama kena kake kuti azitha kupeza umoyo wawo zionekabe osinthirako. Tizwa kuti anthu amadalira ndalama yomwe ya salary ija ndi malingana amene yomatani amakondera mu zinthu zawo. Ndi atatakwezako pang'ono ku malinga salary ndoti anthu amene ali ndi zinthu ngati zogwisa ntchito energies azitha umatani kumagwisa ntchito bwino osakhala ndi nkhawa iliyonse kuti mafuta achatani akwera. Munga amene mukuzwira kuti ndalama panopa inasika value. Koma pali ndikutsatira bwino mmene mukufotokozera Anyamata, ndikutsatirani bwino. Koma boma lonso mukalifunsa likumanena kuti lilibe ndalama. Ndikukamba izi funa kuti mzanga ali ukuyu wafotokoza kunena kuti boma likwena likweze
masalale chifukwa fuel wakwera. Koma mukalifunsa bomala ndikunena kuti boma lisu libe ndalama zokwanira bwino. Inu mugwiza nazo zimenezi? Ine ndogwiza nazo chifukwa chonena kuti no adakamba kale a minister ona zokhudza za za energy anakamba zoti ngakhale mina nkalo ambomamo anapezeka muli ngongole yochuluka kwambiri. Of course zonse zokhudzana komano ufuna ndime pankhani la no anthu apanga complaint kuti una masala zisana kweli ndi zanchani yachitika ili ngati images zili ngati munthu umakhala pade kompako ndi banja lako mwina cash mapese wewe mkutha mwezi 500,000 kwa musala kwa business manimve so tengwereke zo nyumba moja magwa matenda ona kuti akufunika ndalama mudziwe zoti kuti no zipanga affect munazija izinto zina so takumani vuto ndisi zingatheke kuti mavuto osaja tikungwa solve government ili ngati system silimangoendesa ngati no kuti khoza kungodzuka lero kuti basa kunyamula khaso takakonza kuti asizana sisabayi zimafuna zinthu kuzonika kuno bwino so saka ngoti lero no feel wakwera basi ndo no tent kwezinso masalize amazi komano ali yesayo namene angaonere zimafunika nzeru so let's say ngati wewe kudziwa zona no ndikuli ndikafika mwina kulilongwe ndimo nonga feel wa ndipo pana kuti ngafuna kufiwa 400,000 komano mwa ndikakwera paka meza mwina go and bag ndio nonga 100 pin sipedano kusiya motor car yako ndikuyosa jana kuza gali motor ya public transport ngati kudziwa zoti no gali motor kuza kukweza mu anthu apanga cover fuel ndi sapopo zingofuna kuganiza koma ndikangoti ndo zipengo kungopanga complain kuti amaseleza zakwe stand never sizingateke chifase ruboma ingamvere zine zozoye amakhala asimageza aja ndikumanga budget iwena ngene zicha pali zinthu zambiri zomwe zifuwa zikonzedwe soti dziwe linatheka lili ngakhale modifi lichimanga cha chipa koma sizoti no zinthu zili bwino ayi pali zinthu zimwe zikudula kwambiri even mwa ndiwo zikudula kwambiri transportation amene transportation akudula wasoka so from nowhere simula tenti kwezeni salary ayi pali zinthu zomwe afuna kuona no tikamakweza side unapanga zinthu ziti mboma munembera anthu ambiri antchito amene amafuna masize anakwezera anthu ambiri amene afuna masize so tinakadeka kaya. Okay, pali ndifotokoze chinthu ichi ndifuna kuti amene mukutionera pakadali pano munimvetsetse komanso anzanga awiri amene makhala mbali mwangamo munditsatire bwino chifukwa kumapeto kwa zimene ndifotokoza apa ndifunenso maganizo anu ukunso ndifuna maganizo. Nkhani imene yavuta kwambiri ndionera kuti pakati pataona boma litakweza ndithu misonkho maleve tikuona maleve mabanki mwakumadula ndithu tima 20 tima 50 tikuona ndithu ukamatenga cash out ndrama akumanena VAT akumachosa 500 akuchitika zambiri zimene zikuchitika mkatikati mwa ndime. Boma linayika ndithu matax osiyana mu zinthu zambirimbiri mukankhula kwa boma kunena kuti misonkho imene ija ndimene ndithu akufuna ithandizire kuti wani tikwanitse kubweza ngongole. Timamva kuti boma lathu lili ngongole pafupifupi ndithu panopo mwina kuti azowerengera bwino zikhoza makwana 28 trillion Malawi kwacha. Ena amene amadziwa bwino za chuma akufotokozonera kuti ngongole imene ndithu ili duzi ndi chuma cha dziko lino kotero kuti tipa chiopsezo poti amene anatingongoza ndalama zimene zatangoti agwirana manja ndikuzani tonse tikhoza kukhala m'manja mwa anthu amene ndithu anapereka ngongole imeneyi tikhoza kugulidwa kutengedwa pa ngongole kubwezedwa ngati chikole. So boma lakweza misonkho zimene ndithu anthu ena akulira kwambiri kuti misonkho imene inde itipwetekatu koma mkuyankhula kwa boma kunena kuti palibenso njira ina imene ndithu pakadali pano so far imene ikhoza kupanga generate ndalama mwachangu kuti tikwaniritse ndithu kupanga cover mavuto amene akuchitika mdziko muno. Chimene ndikufuna ndithu pakadali pano ndimve kuchokera kwa anthu awiri ino choyambirira tikuyenera timvetsetsane kuti tikati boma ndi inu ndi ine pano ndi ena onse amene aluko kotero kuti anthu amene timasankha kuti akayendese boma aja samayendesa boma ndi ndalama za mthumba mwawo. Ndalama zimene amagwisa ntchito poyendesa boma ndi ndalama zimene ife ngati mzika timachita contribute pang'ono kudzera mu pension ndi zinthu zina kudzera mu misonkho ndi zinthu zina zosiyanasiyana. Kotero kuti palibenso njira ina apart from kukhala mwina ndi business timigodi ndi tinatotero yopezera ndalama machangu. Ndifuna ndiyambe ndiwo kunena kuti kukweza kwa misonkho imene ndithu yakwera pakadali pano iweyo ngati mzika ukugwirizana nazo kapena sukugwirizana nazo. Ngati ukugwirizana nazo pereka mapoints ako ogwirizana nazo, ngati sukugwirizana nazo back your points. Okay. Mwana ntazango dakwa zote ine jingo bag la boma nta DVP
ine ndi nzika chabe Malawi ine of course ndi Japan changa ine wa Japan komano ndikugwiza nazo kumbali ine yedi ife ngati bomalo likufuna kukonza zinthu muzene ziyendo kugwiza nazo chifukwa choti nakuti ife ngati ine ndikufuna kupanga business kandi capital ndi 2 million kandi 1 million ndikuti no ndikuyenda ndichotse zinthu zina zomwe no zikuzoma ndonongera ndalama na pamanga business ndikupeza phindu then ndizipezeka zoti ndikupita kwa Air Force kandi kukagula muna basi kamwina ati kungomwena mowa kamwina kayakazi anchani business singatani isingayende ende singapita patali timana tuno business ija ngakhala pyaso ndame nakakunja uzitani uzika uzonjezerabe paiza kulinsewu kuzina kuzoma chotsa icho ndi chitsanzo tulanthauza kuti nakuti no ife ngati boma lijalo ifuna kukonza zinthu akambata afuna kukonza zinthu afati bwezi ngongole so ngongole zija akweza misonko akulidula mcholinga choti nakuti no akabwezi chani ngongole zija so ineyo ngati no intention yawo yeni ili yomwe yodi kuti pa focus pa chinthu chimene chocho tikuyenera tipange zine zozo kuti kutsogoloko tizamwe mwitere pakufilonga so zikufunika kutero kuti no misonkoyo titolere cash tikabweze so zikamba kuyenda tikonze zinthuzi koma ngati moyo wake ukhala umene mpaka 10 years ndio no dziko liwonongeka palibe chanziro kozi kuti tikonze zinthu timati tivulike kumene struggle ipange chifano silingakambe pano ngiri kupana sisi kupana sabama guys mwina munthu akumweza kwa ziwe kwenda bure just because mwina chimwe kayigula mochipa no kwanso ziwe kwenda po so kuti ikonzeke ziwena zimene zichiteke basi mzanga ndikubwera kwa iwe koma ndifuna ndipereke scenario yonera kuti maiko ambiri amene timadziwa kuti anachita bwino America China ndi maiko amene mbuyomo anali maiko panda pake koma inafika nthawi imene anthu adavala majombo kuvala maleni coat kuvala zipewa ndikulowa ntchire kwamba kutipula kumayi kuno chimene nachiona kuti timafuna zinthu zambiri zaulere when it comes to kuti tizipange sacrifice timamba kulira musatitero chimene tonthozachona kuti tikufunika ndithu kuvala zilimbe kuti zinthu zina zake zitheke tikufunika tilire ndikubuka nthawi ya Bingu ankafuna kuti anayambisa zero deficit budget whatever kuti tizipanga budget yosadalira ngongole anthu tinang'ung'uza zinathera m'mazira pano tikupezeka kuti dziko likuyendesedwa ndi ndalama za anthu akunja ndalama zobwereka kuti akazafuna kubweza ngongole zija azapezeka kuti muzangomva kuti mabere akusowa azimayi anthu angophedwa chifukwa nthani yake mwe azakhala kuti kutani tikubweza ngongole iweyo kuona kuti ndikwabwino kuti tilire pano tidulire misonkho pano ngati intention ya boma ili yofuna kukonza dziko lino kapena tizisangalala boma lizitipangira subsidies lizitipirira zinthu ukuona kuti boma lipange bwanji akachidweka zinthu kuti dziko liyende bwino okay abo mene kuonera ndikuona kuti boma ngati kuli kuona ngati iwo ali achilungamo okuti ndamazo ngati akumatolera bwino sonkho ndikumatenga kumadula sonkho ambiri kumagwisa ntchito yoyenerera ndezikhala zabwino koma ngati asakugwisa ntchito yoyenerera ndikuone kusaka kuda kuti akutipanga nkhaza okay ngande choncho ndikuti tinene kuti ngati weyo ngati mmodzi mwa mzika za dziko lino uli wokonzeka kupanga contribute kuzera misonkho ndi zina zotero koma ngati boma misonkho imeneyo akugwiritsa ntchito bwino misewu yathu ikukonzedwa mankhwala mzipatala akupezeka zimene kutanthauza fire panopa kuti muonesese muno bwino ngati mankhwala akupezeka mzipatala atotothanizana muno bwino misonkho ngati utolera kubagwani mankhwala ndi babweza sujani ngongole ngakhala nthawi udanda kuti sonkho kutani kupangidwa affected kwambiri timaona anapereka malamulo kuti anthu amene ali ndi ngati lese kuchipatalakwe amene ali ndi makliniki mafamasi asakhale pata ndi paso yakumeneko yogwira ntchito imeneyo ngati afuna apangirizayi timaona anthu ena pano paulo ena ndi ankhalakale akugwira mboma omwemo ngati pati ngati mene achipatala ankhalakale mmenemo pali anena kuti akusowa ntchito ija chani akhoza kupezeka kuti atani alimbidwaso ngati kupeza space ngati awo apita kuti kumeneko komanso ngati awagula mankhwalaso ndoti aziperekaso chani sonkho na kuboma kuja ndipate kuti anthu aja aboma angowunikirapo bwinobwino kumbali ya misonkhoyo azitha kuyigwiritsa ntchito bwinobwino kusiyana zokuti misonkho changotani kuti kuyikundira kukhala kumangotidyeraso komanso pa mankhwala zosiyanasiyana. Okay, makosana tafika apa ndi pamapeto timangofuna ndithu tingokhala ndi sober conversation ndi
anzanga amene ndakhala nawo pano. Chiyambi makamaka cha nkhani yathu inali ya nkhondo imene ikuchitika dziko la America Israel kuphulisana ndi dziko la Iran, zimene zapanga affect kwambiri economy ya dziko lapansi, makamaka kukwera mtengo wa mafuta. So kumalawi kuno mafuta akwera, anthu ambiri alira, nangoona kuti ndiyanzeru kuti ndikhale ndithu ndi Makosa nali pano kuti tigawane. Programu imakhala kanthawi kochepa, komano tizibwera ndithu pafupi ndi anyamata amenewa, pakachitika chinthu tizikumana ndithu paliponse pamene tingakumanepo, ife lokutchire olokumanda olokaya kuti pamene pagoneka pakhoza kukhala macheza, timacheza pamene popo ndikubweretsa ndithu conversation imene ikhoza kupindulira dziko la Malawi. Kufikiranso kanthawi kena pomwe ndithu tibwerenso ndi nkhani zosiyanasiyana. Don't forget to subscribe, like, komanso kuyika maganizo anu mu comment section imo. Until that time ndingoti mwakumana nonse zikomo.